Tujanin, na ni chal tha thei. I thilto ho hi abai hi be jengin. Ahahsa lam cheh a ito, tunia le thei lou cheh hi. Gari am. Park koma gari kang koi ai bo. Ko tau tau bo. A gari min ipi ham. Hia chu, thil ho hi, ahah lam ngen, ahah lam ngen to, ito uvin. Hiche hi ipi a ito ham ti hi. Aphun loi jong um diu hin tin. Hijongle, i ngah hat uva, lungning tah, i ngah hat jeh uva chu, Pathen lungset a tua hi, program hung chalhah thei diu hin tin. Thil ho hi, eima dei dei a, eima control, eima sei thei thei, thei jeng le, baicha hetcha, neo sei suhto thei hin tin. Ahi talou jeh a chu, akipona the, pona the bang a imacha kibol thei chom lou hin tin. Ahung hai kha, adung a, phat ding a, adung a chu, ache, ahung che dung a chu che hin tin. Mocha da ti langa, Rabbi Nathan sei dan bon chu ba le. Ni li lang bon lut ding. Amasa, hapta masa langa hung chun, nupi khat, numei khat, Wednesday ni a hi ana bei in. Avanga, abu kabin langa alut jeh uva chu ipi ti ham. Na Sunday ni a vui ha be mai. Tabang tu jong chu eiho sanga kho che che tu jong nalai hi. Ipi chu le, lhaset ni ahi toh kitoh in. Akiboi toh, ati ahi, nanga ilunghan kum toh, akinga le toh le, puldou jong hi, nomtah jong akidou thei poi. Ahah lheh jeng in. Ipi le tua hi kan sei nom phat hi pen ti le program hi, in program ta hung kigong in tin. Pung 8 le alvai a hi tin tin, bus hasa hi, aphat cha hi, imacha ni kisei thei lou dia chu. Hasa hi kigong lou chu. Chu lha ni alhang cha bou hi. I bot chu kei va kei ngai kijot diu in tin. Gari ni ho chu gari a hung nom le hung ho thu in tin. Lai a kona i che so va le lai kon alut na so kal in tin na. Chu chu in tin, lai in mun a hi program, sei thei chan, insung mite lang hen lang, khosung lang a sei phat ong jong kikoi in, sei nom a lai hi chai ho ke diu, han mun lang a hi, apa phat jong akoi uvin, anu phat jong koi uvin, apa ahoulim a jong le, angan sei thei le nun ko, hoi che le lai din tin. Tale aloi ho hin, hat, aha thum behseh uvin, tale achanu Siran in jong, aloi ho, achaina hi ti tan, amel jong, aloi sese, avet soh kei dinga ko request abol jong hi kei lou lai hin. Amun lang ting le ting keu a, request ha bol a. Ahan mun a chu neo khat chu phat chu hung sot le ti phat sot jong le, achaina hi ta dia chu, kinol le hela. I bol diu ahi ti chu mipi, advance a kan hesah tin, Chevra Kadisha te chu kinol te atu dan ti din tin an ti jong le, sei them a, phat phat na ka sei a. Chapang, aloi, apai ho jong. Chu, aho philang chu pi sei do diu mi jong le, angai ji uva chu, alha mo mo ti dam hin tin. Hia chu mipi ten na het them le ti chu kan sei nom in. A program i pat masang uvin, athusim hi, neo khat hung kijih doh, i sim soh kei diu tin jong le, hin sim hang kating, a program jong hin sim hang kating, aban chu i chal, tia chu i chal jom diu tai. Gollhang Noam Kipgen hinkho thusim chomcha ana ngai u tivin, Gollhang Noam Kipgen hi Pa Peres Kipgen le Nu Rachel Kipgen lai gilga ani na chan ahin, ama hin penpi pasal khat le numei thum anei in ahi. Chule ama hi date 18/12/2010 in Bungmol Vangkho KPI District a ana peng in, Pathen phattheiboh jal in date 26/06/2014 in Aliyah ahin bol in Israel gamtheng ahung kemlut in ahi. Chuin Malot kho a kum khat a insung mi te toh ana cheng uvin, hiche jouvin Sderot khopi, ana kichoudoh uvin ahi. Ama hi adam lai in chapang phatah seingai gunchu chule houin kai kontho tah ana hin, yeshiva jong ana kai in ahi. Vangset umtah in Pathen thilgon pel theilou ana kitoh in, date 01/06/ 2026 nikho jan nidan pung 9 makhai don in, tohset atoh jeh in, angaicha insung mi, anu le apa, asopi ho cheng, apinu, chule ahoubung mite jouse ana dalhan, Pa Hashem anga choldo dingin ana che masa tai. A program chu Halvaya hi tuni lha, ningkha, che chu kho ta hin. Tua hi ahoulim ding ho chu amin hin sei kating, hin sim lha pon kati aban ban jong kou kit nange. Amasapen a hi pute phat hung hin tin, pute langa chu Pa Lenpumanlun Malot, ama chun houlimna nei ding, anina chu apalen hin tin, Mugolan Kipgen ama hung hin tin, athumna chu insung mite phat hung hin tin, chujou teng le phat ong koi in, phat ong chai teng houbung te phat hin tin. Aphat jong hi vena chu lai kona hi mipi kenga chi di diu a chu apung kiven tin. Vena chu langa kho Halvaya chu kipan ding ahi a chu. 7:20, 7:30 ti vel a pat a hiche chu ding ngai hin tin, tua pung ja ta mo. 7. Ha? 7. 7 hi ta. 7 ahile, 7:40. 7:50 la, 7:50 la, lai kon kitoh chu, tika chu houlim man lou na. Houlim dan ni ngai khat bu. Chu pan pai te, pute phat langa Pa Lenpumanlun, hung lang phat hung kilo. A statement choi lo. Na kitu. Choi, choi, choi. Amasapen in, katupau Noam ngailutna le anu apa, insung mite lungsetna le ngailutna jal a hung kalsong nabonchauvin, shalom kahin bol e. Pute hina dol a, seiding dol chun, tua Noam anu apa hi kasopi, kapenpi, kei chungtah ahi. Ama chu Manipur a um ahi nalai jeh chun, ama khel a hung ding ahi. Seiding hi hahsa kasa lheh jengin. Hijongle, seilou a thei, seilou theilou phat ahi jeh a chu, pute hina dol a chu, ken jong kahet khamkham le kasei thei khamkham a kahin sei ding ahin tin. Amasapen in, hiti tobang kin hi ahi teng le, ei ipu ipate custom dungjui chun, tuni tobang a hi puten second khai ti khat ana bol jiu ahin, ahinla, eiho Israel gam a Judaism sakhua che ita jeh un, hiche lang jong chun, hiche ho lang, eiho custom chonna chu aum talou jeh in, pute hon, kanaote hin, hilai a um cheng kana kihoukhom un, chu hi bol ngai pon kana kiti uvin. Ken jong bol ngai lou, ipi custom chu bol talou ding, ti chu kahin seidoh nom ahi, akhatna a. Khat chu ahile, Kan seinom chu, Noam hi Sederot alhun uva pat apite hihen lang, apute hijongle, kache teng ule, kihoupi nop pen chapang ana hin, lungset umtah, aputen jong kamil theilou u. Sederot na kihung teng le, houpi nop pen, insunga dinga jong kana nei ahin, kei didi hi. Adang dang ho chu, achenauva, iti ana bol dam vang kahepon. Kei chu kahile, che jong kana che mun in, mu jong kana kimuto mun un, ihung a le, e pu, eiti salom eibol masat pen jong ma chu. Welcome hi jeng. Kagel a le, hitabang phat, hitabang boina, lunghemna hung suh ding hi kagel jongle, kagel thei pon, ka it mama jengin. Ahinla, alou thei louva, eidalhah u ahitah jeh in, apite hin, apute cheng kahiuvin, kangailut nau, kalungset nau, athusim hi sei kanom in, ahinla, kasei got na ahile, kalungsung sei ding kahepoi, kiti mai le, kasei got na kagel jongle, kalungthim akap masan, kamitlhi hi apotdoh ding kigosa ahi jeng jeh in, seida mai ing kating. Kalungset nau, kangailut nau chu hichan gei chun aum e ti chu kaga seidoh nom phat ahi kit in. Athumna kaga seinom chu, ken jong tam sei tapong ding. Katao nomna, pute langa kona, kiti le, khosunga houbung mite, aloi apai, achuteng le inheng louheng, khoheng nga um, u le nao, Noam he a ngailutna nei jousen, lungset tah in taona iman teng ule geldoh utin, chuteng le nupi hon jong Sam nasim ji teng ule alhagao dopsangna dingin nei taokop mun lam taokop u hitin, panla u hite, ti chu kaseidoh nomin, bol thei ding, hoi thei ding aum tapon, ibol thei pen diu chu Kaddish iseipeh uva, ama dinga Kaddish isei teng ule, i-amen peh uva ahile, ibol thei pen u chu hung hi ding ahitah jeh in, ama lhagao kidopsangna dingin, chachun pan eilah uvin, ti chu kaseidoh nom intin. Sei ding adang dang kisei nom jongle, tunia phat kinot ding dan itoh kavetna hile, chomcha a iga hetthei kham diuva kaseidoh nom chan chu tante, kakipah e. pan chal tai u tin apan in. Golan Kipgen, hung ding don lang, pan kilo. Golan. Kila ge ta. Nilai jong thusei khalou kai, ana ngaidam in lang i brief a kan sei ding. Adonai natan, Adonai lakah. No. Noam lo yitarenu harbe, אבל אמר שהכרנו, ראיתי אותך, ילד חייכן, אהוב. נעים הליכות. נעים להיות מסביבך. פעם אחרונה שנפגשנו היה, כאילו אפשר לקרוא לזה מפגש משפחתי, אבל בנסיבות אחרות נפגשנו, אבל בסוף יצאנו שמחים, הכרנו אחד לשני יותר טוב, ואז נפרדנו דרכנו. לא עבר הרבה, שלושה חודשים. איבדנו את אחי. נפל מהולד בוי. נועם, ככל שידוע, כל הדוד, נפוטה. Napute. Tenite ho. Tenite, עזוב אותנו טרם עת. עכשיו נפנה, עכשיו גם אתה. הייתה באה לשמחה, היה לך הרבה לפניך, אבל הגורל מחליט אחרת, שתעזוב אותנו. אבל דבר אחד אני מבקש ממך. שתעלה לשם למעלה, תפגוש את כל הדודים, נפודה, נניתני, נפלפוי. תבקש מהשם, מהקדוש ברוך הוא, שתרחם על המשפחה, שתצעק לו, די לצרותינו, שתרחם עלינו, שתמחול את המשפחה. נו. טוב, אבא, אני כותב, Apalin, apalin, nang kitin. Apa Gogo, apa Bidan, phung sei dam. So, ba, chuti le, aban, insung mite lang kitin, insung mite lang a chu koi nung din du ham. Nang mama nung din. Koi nung din du ham. Serious. Yang hung ding thei lou kahi in, chapa chungchang a, angailu cheng, sa le thang hen lang, khosung mite le, naboncha chung hi, insung mi, Pathen kipa, kipa na kin phung in ahi. Sei jong tam kahi, tan lang ting le, kau jong tho tho ding hi, kakipana thu, jan ha pat a ning lhatpi ding tuni, akivin chan, ning lhatpi chi ding, naboncha chung hi nabe ben kipe ti chu, achaina kin sei ding insung Pathen in, tan lang le, adang chu kikhel hite. Tua hi phat dong tong in, koi tabang phat dong a houlim nom a le, nung din dong a phat dong kila thei uve. Phat atam thong lai in, minute 10 na tabang um na le. Houlim nom, asei nom, apam la kon a hung kalson jong le. Jong bang. Aum lou vai le, aban chang le tivin. Houbung phat le, houbung phat le, rapan. Hung lou pe le phat le. טוב, סייעתא דשמיא, Pathen vangboh jal in lung ahung lhung in, tua hi thahdoh thei dingin, lhahdoh thei dingin ahung um tai. Jan in jong שיעורי תורה jan khat nei tauvin. Tun jong aban nei jom itiuvin. Ibol thei pen u, שיעורי תורה inei uva, alhagao a dinga, לעילוי נשמת a dinga, idop sang u tilou, eiho dinga aban ibol ding um pon. Tuni jong Abraham hon, kol a langa, tuni lhum in kasimpeh uvin. Jua chu kei jong jingkah in kaneh pan in. Ei sup ji nam ta hile, Rav Pau, Rav Hananel hung in, jingkah chan שיעור תורה hung in, חיזוק hung bol in, chubana Abraham hon aban kajom kit uvin. Hitia chu, ama לעילוי נשמת a dinga chu pan kila in. Hitia chu, eiti a lahpeh kit ding tin, tuni bou hilou jing thai eiti a. Akum lhun tokah a chu לעילוי נשמת a dinga, jo thei jeng hung kipang in tin. Alai seinom thupi pen chu ipi ham tia ahile. Parashat Beshalach pa hung hung ta, hung hung doi tam. Parashat Beshalach a kisei khat. Agamveli asol uva chu. Agamveli pa tin, asol pa hi koi a tin, Bnei Menashe Christian te mong mong, imi hinau, ima hut pau neo khat kasei nom khat umin. Sport noi hina jule malbi mi hin. Indian khalukat na khala chungchang thua, gam kihop chungchang thua. Ahoulimna ipi sei em tia ahile, Jordan gal langa chun Manasseh ho keh khat aume kiti. Akeh khat hi chu Israel gamsunga kipe in. Rav te hon mi Pharisee hon question adong uvin. Na khala pa Jordan khal langa, Jordan gal a gam thum a chu Reuben toh Gad te. Ibola Manasseh te chu thum lou hela Moshe Rabbeinu in pe ham tin. Chulai mun a hin kinilna hilou. Pirusim tamtah aumin. Rav te kichom lut lou te aum pon chuin. Chulai khat chu ipi ham tile, adal tah khat a Chorim Lahamal bi min ajih khat chu. Ahi chu ipi jeh ham tia ahile, Bnei Manasseh ten agam angailut dan hi jat chu hi tai chu. Jat chu, Sforno in asei chu. Agam ngailut dan hi ajat chu min, ti hi a chu ipi ti tam tile, Jordan gal a chu kikoi hen lang hile, Reuben toh Gad phung mite chu agam ngailut dan pa hil jing theina diu hi tai chu. Agam angailut dan pa heimil louna ding uva. Pirush dan khat imu chu Torah hat u hi tai chu. Pathen thu hat a chu Jordan gal langa chu Reuben toh Gad te chu gam polang ahi ta chu Pathen thu a tilkhou ding le adomsang ding a chu adang umlou hin Manasseh te tilou fit adang um poi tai chu. Kidoi chu. Hichana chu nam lente, mi hamphate ihiu chu. Bnei Manasseh, kei kakiletsah peh chu. Ahile, ipi ti tam tile, hilai hung hun a 2015 a pat a, Torah lang pa, ahile thei chana Rav Kehila pa in pe uva, Beit Knesset hung kitun nia pat a, kana tup thupi pen chu, jana hung, jana hung kisei ta. Chapang ho hi, Torah hoitah a dih ding, Rabbanim ahin, Dayanim ahin, simdoh tete ding ti. Katup pen in. Kei cha kiu hilou, mi jouse Bnei Manasseh te kei cha dan a kalah jeng in. Hoilai mun hijongle, Torah dop ding, dopsang ding, adegel pa hi. Hiche na kithoa, a Rosh Yeshiva u toh, Rav Tzuriel toh, pana kilah ta chu, Tamei Mikra ho ana kihil a, ana kikhoukhah masa loi la, Noam hi. Khat ana hi hin. Neokhat ahung gol lhan u le, neokhat alah hah lai tau chun hi, hung nung le hiche lai hun lai tah ang chu. Rav Hananel noiya tai um a, Torah sim a, Pathen thu a kidin. Kana kinemna chu a Rav pa hin, mi ijat ham khat, Sderot a mat thei lou ijat ham khat, police in ati ko hon pei lou ho, jan neo kisei tan. Ana semdoh avrek, rechini tamtah ana sodoh um in. Achu kana kinepna chu hiche chate hung hin semdoh un tin, Rabbi lentah tah hung hiuvin te ti chu kana kinepna thupi pen hin. Shock chu ithilto pau ahung kija ahile, na kisa soh kei in, akap lou te akium pon. Akipuna soh kei in. Ama hi, ahu ang fast a fast, agang agang hin, ho pa hin. Ajo teng le, kasei nom khat chu, amidot hi chapang kisukha jouse ho jong hin, ama jong hin. Chapang pha lou ahi chu, tu chunga ho. Asuna na ju dona ngol a kisa ve, kisa chavei ho hilou piu chu. Ahivanga khangdong cha ya cha ya cha har ati pa neo khat, ya cha har au chu mi ama dirga dungjui a. Akai hoi khat um ahi chu. Ju langa akai ho chu le sei ngai talou pi. Akhoi jouse a inei u ahi chu. Dimsetna population list kila le atam pen hi du ta chu. Ahinla, tua ho loi hi, Noam hin aloi te hin mo hi. Ju le sa kipe hilou, biri a kipe hilou, cigarette um lou. Ahinla, a Rav pau koma tou a sim uva, kah le tiul chi ding pa thanop nau chi hin. Kei chu kei le tiul jong kalunglut pon. Hiche a chahar neo te khat pa tiul a thanopna pau hin chin. Neo khat isuboi kha u hin. Ahinla, chapang hiuvin tin ipi sei ding o, chunglang Beit Din dungjui a chu, kum 20 alhin ma chu adin pa chunglang a kitan lou ahi chu. Hia chu Torah jil a 20 alhin ma, Pathen in eiladoh peh jong chu, eiho dinga hamphatna khat ahi chu. Kipana khat jong hin tin. Kasei nom pa chu ipi ham itile, ama ahin, akisukha loi jong hin, adang dang jong hin, zero na chapang ho. Mun ijat ham a yeshiva kikoi lut hin. Hung khanglen in tin kei jong kamu chang le kasei. Kisuhai louvin. Hoitah in nasim ding u. Nampi vetton thei tah nahi ding a dayan pa, dayanut kol ho nalut u ngai a. Nachai u ngai, chu katilkhou jing nahin. Ahinla hahsa tah, hahsa sang chu um in tin jongle. Tuni nikho ama hung bei a hi. Pung 10 chana chu area meeting nei kahin. Jan ni chu. Chu kakihou ahi chu. Chapang ho kholkhomna ding mun hi kithum kithum hi. Pi dinga chu um hita. An pi ding uva um hita. Ahivang a chomcha khat, lhani tobang, lhathum tobang, kasei chin thei pon chomkhat nin ngah uvin ati hin. Mun ding jong chu gallery kom ding hin tin. An pi ding uva chu um ahi ta. Ahivang a chu ama nung nasa ahi chu area jong, apu na thei dan chu, second row se row se in pang, second row se pang an dal jeng, second in nun jong. Menahelim hon jong. Bon uva pi kithopi thei lou ma pi chu min, ala ilainat pi suh thei kei uva ahi chu. Israel tang chu i hamphatna khat u hin tin. Ahinla kasei nom pa chu. Akitup thupi pen hi chapang ho hi Torah hung khanglen ding. Ti hin ahinla. Ijat ham khat hi polanga pan hashpah hung ti ngai le. Achom le na hung hia. Sepai a kakichom lut ding. Akida pon. Thu kasen. Sepai na pan ta jong le pang jong uvin. Na pan diu chu le kakhila kidei lou hi, Torah na kidei diu kidei lou hi. Na che tau le kisei ding, kikha lou hi chu. Officer hung hi kigo uvin. Rifleman a ding tai. Bele bele se te la. M16 jong kimu chim ta chu. Avona, na tahsa chung uva bel hin kibe uvin la hung uvin. Chu katil na hin. Itil kit le agol hon sei kit u chu. Ara pan hethem thei poi. Kum 3 ipan nung kichim a koi cha u pon be dam ti kit u. Ahile pang hih uvin tile, Torah jil uvin tile ma kit u. Ahile kapan ta na pan ta lou officer hung hih uvin. Kum 3 a chai hih uvin tile. Kum 3 jong kikhop ma aban pang ding i ngo kit uve ti kit u le. Hoilai chu tin. Hiche ka yetzer hara pa chu chu aboi pa. Kin kasei chu sepai la sepai le chu Torah na kidei uva. Pathen thu hoitah na hil, na het uva. I nam u hi, i future pau hi, blank ahi ta chu. Khangdong ho i semdoh lou uva ahile, imaban um talou pi a. Kho dang dang jong kasei na ahi chu. Sderot kiu hilou. Minu mipa ten taona ha man ding. Maban a khangdong ho iti semdoh ding ham. Officer hung um ding ahi chu. Menahalim hung um ding ahi chu. Ahinla, rukhanu langa, lhagao langa in vaipo ding hung sem ngai chu. Manipur a pat i hung uva, Israel i hung lhun u. Athah ding a purpose pa chu hi. Hita kichai jeng ding u na. Chapang lang si thang ho chapang nungah gollhang ho. Lukhuh um talou, atam jo. Kipa jeng akhuh jou talou ahi chu. Ahivanga sepai a panna uva khu KG 20 beh phah mai thei chu apoh ho u na. Bomb toh, ti taute grenade toh, thal toh, achang toh, anunga bag toh. KG 20, KG 20 pu jou ahi ti lukhuh neo khat a pu jou thei lou. Yetzer hara le lai ta chu. Hiche chu tua hi eihon imu tau le. Maban chu ipi ti ding tam. Sakho kichai diu tang. Pathen thu um talou ding na. Hiche chu chu, akiha sei kit le mi adem e. Sderot a rapa mi adem lou le, thu sei thei lou ham ti kit u. Mi dem kit lou chu i nam pa hi, kisemdoh kigot ngai chu khu khu. Torah jil ijat hung umdoh ding, Baruch Hashem Sderot a. Koma kona la 18 lang pha ta chu. Mun chom chom a hung sim ho toh. 10 lang an pha, 28 vel an pha ta chu, avrek hoi ta Torah jil, Bakhurei Yeshiva ti talou a. Baruch Hashem pha chu. Pathen thu a kikhoukhahna mun umlou ahile, athisa ahi. Yahweh sei ji pau Yaakov in ahet dia ti sei. Egypt gam a sochan ding uva, ama sol pai chu. Yehuda chin lang Beit Midrash Yashan. Galut a che diu ahet ta chu ahivanga, Beit Midrash ahin sah ding chu. Goshen mun a gacha Beit Midrash ahin sah chu abou Yaakov chu a insung mi toh Egypt a sochan ding kum pan ahi. Galut umna ding a jong Beit Midrash hi mi thei lou chu. Yo, gam lhun tau, Torah free hi mai u simu. La chu kasei nom na pa chu, chu kan min phat na pa chu ipi ham tile. Eiho Bnei Menashe ten koi pha diu ham ti chu. Ni kasei chu i pha u chu. I pha jou chu, i khel nalai u chu. I khat jou chu. Hia chu ipu ipa teu jong, Jordan gal a hung Moshe Rabbeinu agam athum lou pi chu. Agam ngailutna jong kihil ngai lou pi. I thisan u a cheng sai chu, kihil ngai lou pi chu. Kin kasei hilou, Sforno, Malbim, Rav Don sei chu, Bnei Menashe ten agam ngailutna phung dang sanga nei oi chu sang ta. Hia chu, gampam a um Reuven toh Gad phung te chu, agam ngailutna pau ahei min louna ding uva Menashe te kikoi tha ahi te chu. Hia chu gam ngailut kihil ngai lou pi kivat khat um a chu. Agam a hi Torah toh iti hinkho kaman ding ham. Hichu kivat hi chu. Hani hi lei chu. India um va, aman um kijah na kati chu microphone um ding ana. Kei mi kadet talou pi chu. Mi chavei ho. Khangdong ho chu kei kadet nom talou pi chu. Ahi chu pamai ahi chu. Khat jong. Hepset gadol ahi chu. Pi sei. Manipur a inei lalna lang uva mi ni musit u hi. Israel hung tauvin car a kahoi thei pen cho ding u. Nge cho khua che hon jong. Kom sei. Car a hoi thei pen cho ding in jong. Ahoi thei pen kicho ding. TV jong, internet jong. Computer jong, ahin thei chan no hoi tah nei ding ati chu. Khuti le mi ni ja ding ati chu. Asei pa nge nge chu TV a interview chia kachate mi na musit ati chu. Gizanut um ati chu. Ma, gari nei lou. In na cho te lou. Iti mi na noise na nai. Iti thei. Kasei chu kin, avel avel a. In 10 cho jong le chu koima na ja ding lou ti chu. Gari 20 cho tang koima na ja ding lou ti chu. Ima nei lou pi. Computer in tim sei koima na ja hi ve ta. Ipji sum ijat million million nei jong le chun. Na mi hina pa na khel lou um chan pha na nei lou le koima nang na ja lou ding chu. Na phen na sim pha thei lou ding a. Kuni ti na ja ding. Mi ni ja na thei diu lampi um e kati chu Torah a kidia hile mi ni ja e kati. Zero na Baruch Hashem Avraham ho. Hala be nung kal thei ding ham khazan chat kalu ai chu. Sigur cham khat na nei thei ding nei vai chu. Mi, wow, Baruch Hashem, Bnei Menashe ho kipa um, sigur pe thei um ta ve thei chu. Kei jong gari kanei lou pi tuni chana mi tamtah kaloi kihon jong, karapan jong. Gari kichoh jeng tamo te chu lou. La lou pi, agala khat na chapang ni kasot e chu. Ahivanga lampi a imu pa jousen, gari tre mi khampi a hung pu e. Nachan nong tha pu kati ra te chu. Eimi lou pi Israel. Ipi ong, gari kanei lou pi ahivanga mi lungset chu na. Ji atura pa hi chu. Pathen thu a na kidia, Pathen thu a na kipe ti ngai na hile. Na phen jong le mi na lungset na hi chu, hi chu na sunga Pathen thu um ahi chu. Gari 10000 nei lang hi jong le chun. In ijat cho jong le chun. Na sunga Pathen thu um lou a, Pathen na het lou le na gari koima na ja ding lou pi a. Het man lou ka, sunga nan se ke pi nei, mei thei lai oi chu. Asilai kana sei pa chu ipi ham tile. Chapang ho hi itile next generation a lamkai thei ding hung in. Rukhani langa lhagao a in kai hoi thei ding tabang a kisep doh ding ti lai ta. Eimi sum pe ve a chapang kai mang ding. Sep sep jeng ahi chu. Hichu hi kana na hile, lashon hara se ti kidire ka ki lashon hara kasei na. Bakhurei yeshiva Torah jil lai ho kai doh ho chu. Athu sei tamo. Ibola kei yeshiva gaheng ho, gaheng pa chu. Lashon hara se ani koi uva. Yeshiva kona kai doh ho chu. Mi phadan ana koi. Ilou u hi boi ta chu, Menashe te hi. Aikar pa het talou piu chu. Aikar Torah hi chu. Ahin sei tunia chapang jong hi. Kinepna lentah na kinei ahi chu. Khatvei le mi khat hung hi ding ti pa. Ami hina ding pa chu thil dang hilou pi. Rav hung hi ding, Dayan hung hi ding ti kinepna kinei ahi chu. Ai mai cham tau chu. Khat, hijongle aloi apai khangdong um nalai ho chu. Anu apa te hon. Pan hala a. Chate ho hi kila nailou pi chu. Ha bola bola pan hala la kasei ding in chu. Pung 8 makhai hin tile houin a kapen pen a Rav pa ha pen pen in tiu chu na. Pung 8 makhai hin le chate ho la phan phone uvin. Ti jeng chu. Kicha hiuvin, nacha hi. Pungku gal, pungku gal lal chate vadohsah hih uvin. Khat le ni aven na chu. Aven hon lha thang ding a la aven hon ha hai chu. Mi nu mi pa te pan la khom u te kiti chu. Amit a kimin. Nupa hi a ju don ding, imut ding, ichate hoilai va am helou. Jingkah khovah kon le in hung lhung ding. Hoilai u mi nu mi pa. Ajo teng le ipi ti tai school a che teng le mi jan khovah a kicheng chu. School a imu dan kit ding u. School a pat a complain kimu son kit ding. Iti dan a class a imu jeng u ham ti. Isei le kan lou. Isei chu ve lang. Pan ila ding u, itha la ding u, khavah lei chu. Cha nei taphot. Mi nu mi pa a khalut ka nei taphot ni ichate ho hi. Gollhang jong le kichat ding lou pi. Hoilai nu ma hung in. Kong doh ngai chu. Kichat ding hilou chu. Ha chu. Sei chu. Ana pen a chu tunia, tunia tere him nia gari nei pa hi maverick hi chu. Het ding u. Alhoh pa hi, aloi them pha jou lou chu. Achihna hi. Mei lou chu. Gal hi hung jam le gal a pat a, hung kitah lha le ma. Leng su pe pe jeng ahi chu. Thil bei hilou chu gal to jong. October tarik 7 pa. Sei chu, na pamai te chu. Hoitan tora kidin. Ta jo, leiset thil pa dalha tan. Hoitan kidin, Pathen thu a, Pathen a kou hi, Rav David na kiu chu hui nai lam. Posek din ta, Shabbat hung man tu chu. Vet ei chu, ko je kham. Ava na he ni ngai chu, je kham. Khavan, toran kidin e te chu. To, ha se kisa cha kirat gana che chu, banga, mi chapang chu, khangdong chu, he chu la, gamo su di lou chu, he cha ra ha lai tai chu. Amo khang ho hi, amo ling ho hi, pa ka ju don tam ta chu. Chapang lang si ta ngo, hoilai khu si ta ngo. Lampi panga park la a ju don di mai ta. Oh, chu chu hilou pi chu. Aya cha ra chu chom kha aloi pa to va ding, ti ul chi ding, ju nop sa ding, chu bu chu. Tora pa chu dalha sam lou pi chu. Tora pa chu ta chu um tho chu. Agi kisei chu full in kipin te chu. Full in hoitan 24 hour pa chu toran kipe doh ne te. Bai lam choi chu. Imu ti ham bai. Ale, imu ti lem hong, a bai koma hung to do ki mu le ja mu chu. Chu phana lai chu. E chu, Arab ti ho ki na lai oi chu. Bai, ama sa nga hung nga ngap lo oi chu. Chomkhat jou a, ti u na nei chu. Seipi chu. Pathen a kouna hi. Khajol bu kha hung kinungle tam te chu. Hoitan Torah kidin te chu. Chapang pha chu ase lou pi chu. Apha lou um lou pi tua hoi. Ju le sa ngol lou. Karan cho kit le, het man lou ka ni ni thum ka a, chi tu oi chu. Mi hong kingai u, lunga kilungset thei u. Khat china khat anung jui lou le hithei lou ngan hi uvin tin, koi chu ka kimoso thei talou chu. Kingai thei behseh u na. A chu aloi khat in, pini mi a ka um na le ni hung puin tile mi gari chu tha te, aloi pa ka puin chiu te, thanom ta chu chi tu kha u chu. Tua pat na hi, minu mipa het ding chu chate ho jinei ma gari chohpeh ngai lou pi chu, bike hile, car hile, avel a kasei chu. Khaga le chu. Ya chu pi hai, a ikar pa chu Torah bou chu. Torah a di pha te chu Torah a. Hoitah Pathen thu a kidisa. Ya chu, Bnei Menashe te ho tafkid chu. Jordan gal a um a keh khat chu, agam haimil louna ding khat. Ani na chu pi hai, Torah a Reuven toh Gad phung ho tilkhou thei ding chu Manasseh te te lou adang um poi. Potentiality nei uve chu. Inei u, ineina pa u kihetdoh nailou. Kei koma kahung lhun til a hin. Torah chu najil pei lou le, mi soh hi ve ti chun te. Toh, kahung lhun na, ji neisa ke, cha neisa ke, kajil pei chu. Kajil pei phat na ta ihil pa veve chun. Ipi sei kit nei, kum thum kum li na na tua in na chohdoh lou le, na Torah jil chavei dia ti kit chu. Iti kit, iti. Kajil lou, kakijil a, Pathen lungset a, in kakichohdoh thotho chu. Nang khat langa. Hia chu a ikar pa chapang ho hi future hin sem ding hiuvin tin. Ilhaso la kichai ta chu. Aban ta hi ipi ai. Gammang la a, gancha kilha thang dan a, i um ding uva, um doh ahi ta chu. Future in sem thei ding chapang ho hi, hoilai thikhum jong le Pathen thu a tisa na. Kum 2007 val ding beng i val mang uva. I lim u kikhel uva, a gam hung kile u tan tin. Chi hung kile nung uva hi. Pathen thu a, chate ho tilkhou ding chu i kin u hi ahi chu. A chu Manasseh te, mi mei mei poi, mi pha lal di tin le i pha u chu. Pha lal te kin i pha jou chu. Ilang kha kan sei chapang kha. Talmud Torah kai chu. A class sung uva dinga test bol uva final. 115 amu pha chu. 115. Topper hi chu. Anoiya Israeli khat um a, Israeli chi kichu jong le, i in ko ho, ti ti ta chu. 100, aman 15 khat ahi chu. Mi pha lou na, i pha ahi chu. Hia chu, eiho Bnei Menashe te, eiho lhu in, i sopi ho, Israeli ho lhu pha pon te ti, mi pha lou hi chu, chu tabang ho chu. Mi kaltou ding lai kaisuh hi ahi chu. I pha diu chu. I pha diu kiu le i pha u kimu pan ta chu a result. Mi na mu thei a um ta chu. Hia chu ha bol a kibol ding ha dia kiti ngai chu. Achaina chai chai kati hi leng. Pu ipa te ho, Jordan gal langa um ho chu, Yabesh Gilead a um ho chu. Thilpha lentah ana bol chu, a chu kin a lekhabu a kaji khopi hai. Manasseh te lah a um, Yabesh Gilead muna um ho, Jordan gal a um ho hi ve te chu. Rav te hon iti dan a, ho kha kha iti na pi di te chu. Pirkei de Rabbi Eliezer, perek 17 na pi sei Rabbi Eliezer in. Agom la kan sei dei ta chu. Bnei Manasseh ten, chesed lentah Saul le achapa chunga ana bol jiuvin. Pathen in asei in, Tehillim sunga ipi mu ve, Gilead jong kei a, Manasseh jong kei a ti. Rabbi Eliezer toh ahi chu, ibola Gilead jong kei a, Manasseh jong kei a ti. Gilead chu Manasseh tupa chu la. Manasseh nati le Gilead ho, Gilead nati le pupa Manasseh ho thotho chu la ibola Gilead jong kei a, Manasseh jong kei a nati ham ti chu. Ara pan donbutna chu ahi chu. Bnei Manasseh te Gilead, Yabesh Gilead muna chun Jordan gal a um ho chun. Thilpha lentah ana bol un chu ipi ham tile Saul lung chu Bethshan a Philistine ten jalou tah a akhai u chu. Aga ladoh uve ti chu. Nahash Ammoni a kona eihuhdoh pau leng kha chuti hon iheimil ding u ham. Chutiuvin athilong chu gapohdoh ding ta, ajan jan in galhang 400 hung kumsuh uvin, agache uvin, agala uve ti chu alung chu. Pathen in chesed hoitah ana bol uvin achunga thilpha kabol ding ahi. Nam 10 vamang ho kanpui kit ding teng ahile, Manasseh te akeh khat kanpui masat ding, Mashiach hung ma kanpui lut ding ti chu khatvei alona kajih le chu kichai ding ta in no ta. Alona ipi kajih ne? Dero alona. Rashi in ipi sei. Ketubot sunga kijih kha Rashi in, Ezekiel themgao kachai te, Ezekiel themgao sei khat chu. Nangho Zion lhang thenga thingphung ho, naga hing ga tauvin, ei chu kachate hung kile ding ahitai ti chu. Rashi in ipi sei, Rashi in. He vine te Israel gam a thingga, theiga, thingphung in aga an sep namu teng le. Huhhingna anai tai ti heuvin chikal a sign hoi ding tapoi ti chu. Kin kabe lou ei chu. Thingphung bou hilou, Manasseh te namu teng le lampi a vah le. Mashiach hung vah ding ahitai ti heuvin kati chu ipi jeh ham. Rabbi Eliezer Hagadol in ipi sei, Pirkei de Rabbi Eliezer a. Manasseh chate akeh khat chu Mashiach hung ma kapui lut ding ti. Lampi la Manasseh vah namu uva le Mashiach hung ding anai tai ti heuvin kati chu. Hia chu mi meimei hilou chu. Mi phalou ding ti hi tamo. I phau, i pu i pa ten Jordan gal a, Reuben le Gad te hil ding dang umlou, pi Manasseh te tilou. Agam ngailut na hile Torah lang le, eiho kalval umlou chu. A ikal pa chate ho tilkhou ding pa umlou chu. Hia chu min kitha pat lou, ha, ti le kiti uva Torah ha le kiti u ngai. Tin Pathen vaiboh in tin ha to pe ti uvin. I seidoh jouse chu i chapau. I sopi pau, Noam ben Rachel, ama Lulu Nishmat a dia hen lang. I chan chu hin tin, i nampi sung uva Torah ngailutna hung puna, kipumkhatna kingailutna ahung umna Pathen vaiboh tau. Hala ke ngai ti deu hi, ni kijo dil dil deu tai. Hala nga kile kichai dil le, hala nga pasal ho, Arvind man pai pai deu hi, hepsep Arvind man khom deu hi. קהילה יקרה, חברים, משפחת קיפגן. אתמול לפנות בוקר התבשרנו בבשורה המרה שנועם היקר נהרג בתאונת דרכים. מי שהכיר את נועם ידע שהשם שלו זה בדיוק המהות, זה שם שאפיין אותו, זה בדיוק המהות של האישיות שלו, כשמו כן הוא היה, נועם, אהוב על החברים, אהוב בקהילה. תראו את מנעד הגילאים שיש כאן, ילדים, צעירים, זקנים. נועם היה אהוב על כולם. במיוחד הצטיין בכיבוד הורים ומורים. הוא קיים את מצוות כיבוד הורים בהידור, גם בישיבה שבה הוא למד, וגם במסגרת הקהילתית שמפעיל הרב חננאל גמליאל שליט"א. נועם הצטיין בכבוד המיוחד שהיה לו לצוות, לתלמידי חכמים, לרבנים. והמקרה הזה הוא מקרה מאוד מצער, קשה מאוד לנחם. מי יכול לנחם? הנביא אומר, עלה המוות בחלוננו, בא בארמונותינו. יש מוות טבעי של אדם זקן שנפטר, של אדם שלא עלינו חלה במחלה ממושכת. לוקח קצת זמן לעכל, להתכונן. אבל יש מוות, אומר הנביא, שהוא בא מהחלון. מלאך המוות בא בפתאומיות וקוטף פרח כזה יקר, כמו נועם. אז הציבור שהמתין כל כך הרבה זמן להלוויה הזו יתאזר מעט בסבלנות. יש כאן כמה וכמה דוברים. הראשון שבהם, רב הקהילה, הרב דוד לאונגטין, לאחר מכן מספר חברים ורבנים. בכבוד, הרב דוד. טוב, הדבר כבד וקשה מאוד לקהילה, שנפל עלינו את האסון הזה. נועם היה בחור טוב, שומע, חכם. כל הציפייה של הקהילה שלנו זה התלמידים האלו יעלו מעלה מעלה בתורה, ואנחנו, הציפייה שלנו לראות אותם להיות אחד מהרבנים שמנהיג את הקהילה, אבל בסופו של דבר הפסקנו. אין לי מה להגיד, כי נתתי דרשה לפני כמה שעות שם, בערך שעה, ולכן אני נותן את דברי הספד לרב הגדול, הרב. עכשיו ניתן את הכבוד לראש הישיבה הרב, הגאון הרב חננאל שליט"א. מי היה מאמין שאנחנו נעמוד פה לפני יומיים? התקשרתי לנועם בשעה 7:00 בבוקר. אמרתי לו, "נועם, יש תפילת שחרית בישיבה, אתה בא?" אמר לי, "כן, אני מחכה לך, תבוא." אני מגיע לבית שלו, אני מתקשר אליו מלמטה, ואני אומר לו, "נועם, אני למטה." והוא אומר לי, "הרב, אולי אתה רוצה שאני אכין לך כוס קפה, תה, סוכר, מה אתה רוצה לדרך?" אמרתי לו, "לא צריך כלום, רק תראה." לא, לא, היה חייב להביא לי כוס מים, כל פעם. אולי הרב רוצה לאכול אצלי בבית. מי היה מאמין? היה אצלנו בישיבה עד הצהריים. רבותיי, אנחנו נמצאים במקום הזה כבר יותר מדי פעמים בזמן האחרון, ואנחנו חייבים להתעורר, רבותיי. לא ייתכן שאנחנו נמשיך להיות אותו דבר. קרה פה משהו בקהילה. הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו משהו. לא ייתכן שאנחנו נמשיך את החיים שלנו אותו דבר. לא ייתכן. הקדוש ברוך הוא רוצה לעורר אותנו, נותן לנו גזרות קשות. ואנחנו צריכים לעצור את הגזרות האלה. יש פה ילדים יקרים בקהילה, יש פה אנשים יקרים. לפני פחות משבועיים הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה בחג השבועות. נתן לנו תורה. בתורה כתוב תרי"ג מצוות. נתן לנו את התורה. עכשיו אנחנו צריכים לקיים את כל התרי"ג מצוות שכתוב בתורה. רבותיי, העולם הזה הוא מפחיד. אני לא רוצה להאריך, השעה מאוחרת, אבל אני רק רוצה להגיד דבר אחד. לא ייתכן שאנחנו נצא מהמקום הזה ונישאר אותו דבר. אנחנו חייבים להשתנות. כל אדם ואדם יחליט במה הוא מתחזק, במה הוא משתנה. רבותיי, הילדים שלנו מסתובבים כל היום. אנחנו צריכים להשגיח עליהם, לראות לאיפה הם הולכים. לא רק ההורים, כל בן אדם שרואה ילד, ידבר איתו, יגיד לו, אולי כואב לו משהו, מה יש לו? תזרקו את כל הטלפונים האלה מהילדים, אל תראו להם שיש טלפון בעולם, אל תגלו להם שיש דבר כזה. זה חורבן והרס. עד מתי אנחנו נאבד את הילדים שלנו להבל וריק? עד מתי זה יקרה שאנחנו נצטרך לשמור על הילדים שלנו? אנחנו צריכים להשתנות. העולם הזה הוא מלא דברים לא טובים, מלא טומאה, מלא זוהמה. כתוב בספרים הקדושים שהעולם שאנחנו נמצאים בו היום הוא דומה למבול. לפני יותר מ-3,000 שנה היה מבול בעולם, כולם מתו. מי ניצל? נוח, נוח ומשפחתו. הם היו בתיבת נוח. כל מי שהיה בתיבה ניצל. מי שיצא מהתיבה מת. היום אנחנו נמצאים במבול, במבול של טומאה, מבול של תועבה יש בעולם. אסור להסתובב ברחובות. מה לעשות? צריכים להיות בתיבת נוח. אתם יודעים מה זה תיבת נוח בימינו? זה הישיבה הקדושה, זה התלמוד תורה, זה הכולל. אדם צריך שרוצה להינצל מהצרות, שייכנס לתיבת נוח, ייכנס לישיבה, ייכנס לכולל. וגם מי שלא יכול, לא כולם יכולים, אבל אדם צריך לעשות בבית שלו תיבת נוח, להיות קשור לתורה, קשור לדרשות. ואני אגיד לכם עוד משהו, גם הנשים צריכות להיכנס לתיבת נוח, גם הנשים צריכות ללמוד בישיבה. צריך לפתוח ישיבה לנשים, מקום. ובן אדם שלא יכול, שיהיה מחובר לתורה בבית שלו, ישמע שיעורי תורה. יש הרבה רבנים, הרב יגאל כהן ועוד, ישמע שיעורי תורה, שבן אדם ידע, התורה זה החיים, בלי תורה אין לנו חיים. אי אפשר, אי אפשר, אני כבר כמעט יומיים לא מצליח לישון בלילה. אסון שלא נתפס, לא נתפס. בן אדם שהיה בישיבה, לומד, ופתאום נעלם. אבל אנחנו צריכים לעשות, הוא לא זכה ללדת ילדים, אין מי שיגיד אחריו קדיש. אם אתם רוצים לעזור לו, שכל אחד ייקח לעצמו איזה דבר להתחזק בו, ויגיד שזה לעילוי נשמתו. ואני אגיד לכם עוד משהו. ילד עד גיל 20 לא נענש בבית דין של מעלה. אדם שנפטר לפני גיל 20 הוא ישר לגן עדן, לא עושים לו משפט. אבל עדיין הוא צריך תיקון, הוא לא התחתן, הוא לא הביא ילדים. ואם אנחנו נעשה דברים לעילוי נשמתו, הוא יחזיר לנו שמה למעלה. שכל אחד יחשוב איך הוא יכול לעזור לקהילה, לעזור לילדים, לעזור אחד לשני, גם ברוחניות וגם בגשמיות. והדברים האלה יהיו לעילוי נשמתו, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, אמן. מי עכשיו? טוב, בכבוד הרב. Ama hi spa kaina asto na ram pau, ram khat. אומרים בקינות של תשעה באב, איכה ינועם זהב. וכשתשעה באב חל במוצאי שבת, אומרים, ובגינם נשבת במוצאי השבת. ואנחנו אומרים, במקום וינועם, איכה זהב נועם. במקום שנזכה להגיד יחד, וינועם השם עלינו, מעשה ידינו כוננהו. כמה קשה, כמה נורא הגזרה, השבר, הכאב והקושי, כל כך בקיתוניות, כל כך בכאב נפש, של נשמה טהורה, של בחור יקר וצדיק, וירא השם, בן תורה. אבל אנחנו יודעים מה שכתוב, בשוכבך ישמור עליך, והקיצות תהי שיחך. נועם היקר זכה ללמוד תורה, הוא זכה לעשות מצוות, הוא זכה בזמן הקצר, הקצר כל כך, לעשות כל כך הרבה דברים, כל כך הרבה השקעה, כל כך הרבה מסירות נפש. נועם בוודאי עולה לשמיים, הוא כאן איתנו עכשיו, אבל עולה לשמיים, והתורה שלו עולה איתו, והתורה שלו תשמור עליו, והתורה שלו והמצוות שלו, המסירות נפש לתורה ולמצוות שלו, יעמדו לזכותו בתחיית המתים. רבותיי, אנחנו עכשיו בזמן כל כך קשה לעם ישראל. פרשת השבוע, פרשת שלח לך, אנחנו לומדים בפרשה בדיוק השבוע הזה על הטרגדיה הכי גדולה שקרתה לעם ישראל, שבגללה דור שלם של יוצאי מצרים מתו במדבר ולא נכנסו לארץ ישראל. ולמה זה היה? רש"י, בתחילת הפרשה, רש"י אומר, למה נסמכה פרשת מרגלים לפרשת מרים, מרים שדיברה לשון הרע במשה, וזה מסיים את הפרשה הקודמת? מדוע נסמכו הפרשות זו לזו? רש"י אומר, בגלל שאותם מרגלים שיצאו לרגל את הארץ, ויצאו בעצה רעה וגרמו נזק אדיר לכל עם ישראל, לבכייה לדורות, עד ימינו אנו, כל זה קרה כי הם ראו ולא לקחו מוסר. ועכשיו, אני מדבר לעצמי, אני מדבר לבחורים היקרים שלנו, ואני מדבר לכל הציבור הקדוש הזה. רבותיי, זה לא דבר פשוט, מה שקורה פה. זה תביעה, זה חשבון נפש, כזה דבר הפוך מדרך העולם, שאב קובר את בנו, שרב קובר את תלמידו, ולא להפך. אז אנחנו עכשיו צריכים לקחת מוסר, להתחזק בעצמנו. ברור, החיים ממשיכים, אני אומר את זה לעצמי, החיים ממשיכים, אנשים מתרגלים, אבל יש כאן דבר שאסור להתרגל אליו, אסור לשכוח. ראו ולא לקחו מוסר. הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו משהו. הנעימות של נועם, החיוך, החסד, הנתינה, עמידה בניסיונות, לרוץ לבית המדרש, ללמוד בחיוך, חסד בינו לבין החברים. כל כך הרבה מעלות, כל כך הרבה דברים שאנחנו יכולים ללמוד. והלימוד שלנו זה הדבר היחיד שיכול לעזור לו באמת עכשיו. לפי המסורת, לפי מה שכתוב בגמרא, נועם עכשיו, לא רק גופו נמצא איתנו, אלא גם נשמתו, הוא בעצמו עומד כאן, אנחנו לא רואים אותו, אבל הוא עומד כאן, הוא רואה ושומע. ואנחנו צריכים להתחזק בעצמנו ולקחת משהו, שלא נצא מהזמן הזה רק בכאב ובהרגשה של חסר לי, אלא במשהו שאני לוקח עבורו. הייתי אומר, גם לבחורים היקרים שלנו, יש כל כך הרבה דברים שצריכים להתחזק, בטח בזמן הזה. אבל יש מצווה אחת, שמטרת המצווה הזאת היא לא לשכוח, היא לזכור. היא לזכור את היותנו כאן בתפקיד עובר. שהחיים שלנו היום יש להם תחנה נוספת. אנחנו בהכנה בחיים שלקראת החיים. ולכן אומר שלמה המלך, טוב לכת אל בית אבל מלכת אל בית משתה, ואחי יתן אל ליבו. כי כשאדם רואה, במיוחד השבר הנורא שאנחנו נמצאים בו עכשיו, והוא מבין שכולנו באותה סירה, כולנו נמצאים בהכנה לקראת היום שאחרי, כולנו צריכים להתכונן, כולנו צריכים להתחזק, אסור לנו לשכוח, והקדוש ברוך הוא נתן לנו מכה. אוי ואבוי יהיה לנו אם אנחנו לא נושפע מהמכה הזאת. קול דודי דופק פתחי לי אחותי רעייתי יונתי. אומרים חז"ל, מה זה דופק? כשדופקים בדלת, לפעמים נוקשים דופקים דפיקה קלה. אם לא עונים, נותנים דפיקה יותר חזקה ויותר חזקה. ושוב אני מדבר לעצמי, אם קיבלנו כזאת דפיקה חזקה, מה יש לנו לומר? מה יש לנו לענות? היי, ריבונו של עולם, איזה כאב הבאת לנו, איזה שבר נורא. אז זה ודאי שאנחנו צריכים בטח לא לשכוח, אבל איך לא שוכחים? איך באמת עוזרים עכשיו? אם נועם היה פה והיה יכול להגיד, יכול לדבר כאן ולהגיד שאין מלווין לו לאדם, לא כסף ולא זהב, לא אבנים טובות ומרגליות, אלא תורה ומעשים טובים בלבד. זה מה שאפשר. רבותיי, פרשת השבוע מתחילה בטרגדיה, אבל היא מסיימת במצווה, במצוות ציצית. במצווה שנמצאת כל הזמן על האדם, בכל רגע ורגע שהיא נמצאת על האדם, הוא מקיים עוד מצווה ועוד מצווה. ולכן חז"ל אמרו, לפי חלק מהשיטות, כך לפחות להלכה, שבבית הקברות אסור ללכת עם ציציות בחוץ, צריך להכניס אותם פנימה, כשנכנסים ליד הקברים. שלא יהיה לועג לרש. כי נועם עכשיו, הוא מבין כמה היה שווה לו להתאמץ. הוא מבין כמה היה שווה לו להשקיע, ואני אומר לכם, לא היה לו קל. הוא התאמץ באמת במסירות נפש אמיתית, באיזו התלהבות לרוץ לשיעור. כמה פעמים הוא זכה להגיע למקומות הראשונים, ואפילו למקום הראשון בידיעה, בלימוד. ואיזה כוח נדרש לדבר הזה? והכל בגיל כל כך צעיר. אבל הקדוש ברוך הוא מאותת לנו, אנחנו אלו שצריכים להתחזק, אנחנו אלו שיום יום צריכים לזכור, ולא רק לזכור בידיעה, אלא במעשה. לשלוח לנועם חבילות של מצוות, חבילות של מעשים טובים. נועם, הוא לא זכה להשאיר אחריו. אנחנו, שאנחנו כאן ואנחנו כן יכולים, והמכה הזאת מופנית אלינו. אסור לנו, אסור לנו, חס ושלום, לשכוח, לא להתייחס. אנחנו צריכים לזכור, צריכים לעשות, צריכים להתחזק, צריכים לעשות את מצוות, לפחות ניקח לעצמנו את המצווה הזאת, של מצוות הציצית, בחיזוק גדול, כדי לשמור שהיא שומרת על האדם מכל הדברים והפגעים הרעים, כמו שכתוב בפרשת השבוע הזו. גם בשבוע הזה, זה היה שבוע שהוא היה בו טרגדיות קשות מאוד לעם ישראל. יש צום שבעדת אשכנז צמים אותו לקראת סוף השבוע, בכ' בניסן. זה היה יום שהיה בו גזרות של מסעות הצלב, של ת"ח ות"ט. היה שבוע מאוד מאוד קשה, אבל לנו הקושי הזה קשה שבעתיים. ולכן אנחנו צריכים להתחזק. נועם, אינני יודע, אולי לפעמים לא התנהגנו כלפיך כראוי. לפעמים טועים, לפעמים לא עושים את הדברים הנכונים, לפעמים לא מעריכים מספיק. אני מבקש ממך סליחה ומחילה, ואם לא נהגנו כלפיך כראוי, ואנחנו מבקשים ממך שתעלה ותהיה מליץ יושר עבור הישיבה הקדושה, עבור הוריך, שהקדוש ברוך הוא ייתן להם את הכוח להתמודד עם הקושי, אי אפשר לתאר ואי אפשר להסביר. בעזרת השם, עבור כל הציבור הקדוש שנמצא פה וכואב והמום כל כך, ותעלה לפני הקדוש ברוך הוא ותמליץ ותבקש, אנחנו יחד איתך נבקש ונצעק לקדוש ברוך הוא: ריבונו של עולם, השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. Tun aban cha te teuvin, apa phat pe teuvin, Aba Salnoam בכבוד. Amasapen in, chapa chungchang thu hijeh in, pa thu kin sei masat ding ahi. Ijeh inem itile, keiho kangailut sangin, houbung mi hin, khosung mi ahin, jeh le kala sopi u le nao ho. Abei ni, apat nei tou uva pe uvin, tuni alung kivui ding chan. Nei upi kit jiuvin, avel in, nachung cheh uva kipa thu kasei in ahi. Abana, kakipana chu, lhagao lama sei dingin kei imacha kahipon, kei kangailut sangin, Rav David ahin, Rav Aningel ahin, Rav Churel ahin. Amahon, Rav Roses ahin, amahon kei sanga lhagao a na kachapa hi hoitah a ahil uvin, angailu uvin, hijeh chun kei jong kalha mongin, kalung amongin, amaho jal in kachapa hi Gan Eden lhung nante ti kinepna kanei jin ahi. Chule kachapa hi mi kam tam ahin. Seingai ti tham, seingai lou ti tham, ken jong apa jing jong kahepon. Kakivop, kacha hi vangin, cha tabang, gul tabang a kakivop e. Aman jong kakitai thua jing uva, ken jong nang koi mun a nadei tam, athing thing a kasei le. Ichi dam, tia kakitai tu jong lai, ti cha, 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 tia ta kakitai tu uva ne. Hitia, tua aman, imu lim san kagel le. Kapuna in, ahivangin. Rav ho jal le, mipi jal in kakilhamong kit in. Chule, kachapa hin, nachung cheh uva, pasal lang hin numei lang ahin. Nachung cheh uva, nalhasetna diu, abol doh jongle, nei ngaidam peh uvin, tia kon sei ahi. Achaina dingin ken thu tam sei ta tangin, kachapa lhahna thu sei inge. Noam boi, lhase, napa kei jong chihna themna neilou kahin, nadei banga lekha Torah thu hijongle, kana hil thei pon, hijongle Rav te nahil jin, kalung among e ti chu akhatna ahin. Chule nanu jong keima bang ahin. Imacha helou hita hi, dohhatna, husa hiuvin, insung in, nachunga kabol khel, nalungnop mo louna, nakiphinna kabol khel, neosi jong, ngailut cheh hi ti, neisanpeh diuvin, nakoma, kachapa koma, ngaidam hin thum in ahi. Chule insung mi, khosung veng sung mi henlang, na insung mi, napa, nanu, na u, nanaote, thu ahi. Nachunga kalhasetna ding, nadeilou kabol khah uleh, Noam, napan kavailhah ni, nei ngaidam teitei uvin, chule nangma bolkhel na jong napa kangaidam e ti chu, neisanpeh uvin tia achaina hung tao ahi boi. Aban jong hitiuvin, aloi hon, khat khat a kahoulim diu ahi atiu le, hijongle, phat khat tah a chu, nalah uva khat hung kisem to, nahoulim ding kati. כל החברים שלו בואו לפה, מי מדבר? בואו. גם החברים בואו. אחד, בסדר, כולם בואו לעמוד. לנועם חברנו אחינו היקר, איך זה שעזבת אותנו כל כך מוקדם? כולה היית בן 15. מה כבר הספקת לעשות? ומה עם כל הדברים שאמרנו שנעשה בעתיד? ואיך נוכל להמשיך לחיות נורמלי בלעדיך? איך נוכל להמשיך את החיים כרגיל? איך זה שכבר לא נוכל להסתובב ביחד יותר? לא נוכל ללכת לתפילות ושיעורים ולטייל? איך נוכל להמשיך לחייך בלעדיך? איך? הפסד לנועם מכולנו. נועם, אח שלנו, אנחנו עדיין לא מצליחים להבין שאתה לא איתנו פה. כל פעם אנחנו חושבים שעוד רגע נראה אותך ושנקבל ממך הודעה ונשמע את הצחוק שלך שוב. היית רק בן 15, איך הלכת לנו וכל החיים עוד היו לפניך? תמיד שמחים, תמיד היית מחייך, תמיד היית גורם לכולם לצחוק וליהנות לידך. היה לך לב ענק, כולם אהבו אותך כי אי אפשר היה שלא לאהוב אותך. אנחנו לא מצליחים להבין איך בן אדם שכל כך מלא חיים יכול להיעלם ברגע אחד. זה מרגיש לא אמיתי, כאילו עוד שנייה תיכנס בדלת ותגיד שהכל היה בטעות. מאז שהלכת נשאר בור ענק בלב שלנו. בכל מקום יש זיכרון ממך, בכל תמונה, בכל שיחה, בכל צחוק. כשהיינו צוחקים ביחד, אנחנו חושבים על כל הדברים שלא הספקנו לעשות, ועל כל הרגעים שלא יהיו יותר, וזה שובר אותנו כל פעם מחדש. היית כמו דוד שלנו, אבל בשבילנו היית הרבה יותר מזה. היית חבר, היית אח שלנו, היית מישהו שתמיד היה שם, ופתאום הכל נעצר. אנחנו מתגעגעים אליך ברמה שקשה להסביר במילים. מתגעגעים לחיוך שלך, לקול שלך, לשטויות שלך וללב הטוב שלך. הלוואי והייתי יודע כמה אנשים אהבו אותך וכמה אנשים נשברו כשהלכת מוקדם מדי. נועם, אנחנו מבטיחים שלא משנה מה, כמה זמן יעבור, אנחנו לא נשכח אותך. אף פעם. אנחנו נספר עליך, נזכור אותך, אנחנו נשמור אותך בכל הלב שלנו בחיים אלו, כי אנשים כמוך לא שוכחים. אוהבים אותך ומתגעגעים אליך כל יום, בכל רגע. הלוואי והיית פה איתנו עוד פעם אחת, רק כדי שנוכל להגיד לך כמה אנחנו אוהבים אותך, וכמה אתה חסר לנו מאז באותו יום שבו העולם שלנו השתנה לנצח. היית תמיד שם למה שהיינו צריכים, תמיד היית איתנו מתי שיכולת, שמח ואוהב, אין עוד אנשים כמוך. תודה שהיית כאן לעזור לנו בהכל. תודה שהיית כאן בשבילנו תמיד, תשמור על עצמך מלמעלה. אנחנו אוהבים אותך, אנחנו מקווים שתסלח לנו, ואנחנו כל כך רוצים ומאמינים שתבוא אלינו בגלגול הבא. אנחנו כל כך מתגעגעים אליך, ולא משנה כמה אנחנו נדבר בחיים, לא נסיים את מה שיש לנו להגיד עליך. היית יקר יותר, מחר כמו אח שלנו, תשמור עליך שם, אנחנו יודעים שאתה במקום טוב עכשיו, אוהבים אותך, חברים שלך. Haksa kei uda. אני חבר של נועם, אנחנו בכיתה ט'. נפגשנו מתחילת שנה, ונהיינו החברים הכי טובים, מבחינתי לפחות. נועם היה ילד מכבד, מדהים, לא משאיר שום אדם מאחור. מי שמכיר אותו היה יודע איזה לב היה לו. קשה לי להאמין שאני עומד כאן היום ומדבר עליו בלשון עבר. אני מתגעגע כבר עכשיו. יש לי כל כך הרבה זיכרונות ממך. אני זוכר שהוא ראה אותי פצוע בכיתה, נפלתי, והוא לקח אותי לבית שלו, חבש אותי. וזה היה הרגע שראיתי מי זה נועם באמת. עשינו הכל ביחד, ראינו אופניים חשמליות, ראינו זולה ביער, היה רצף של חודשיים שהיינו באים אחד לשני כל יום. זאת הייתה התקופה הכי טובה שלי בחיים. צברנו ביחד אין סוף חוויות. אני מתגעגע לצחוק שלו, ללב שלו, לאהבה שלו. נועם. נועם. נועם, אני רוצה לומר לך תודה ממני ומכל החברים. על החברות שלנו, על החוויות שלנו, על היחס המיוחד שנתת לי ועל מי שהיית. למדתי ממך לצחוק, לשמוח, לזרום ולשמח אחרים. נועם, היית כל כך חשוב לי, כשניסיתי לעבור לישיבה שלך באשדוד, והייתי שם שבוע, היה לי קשה, לא יכלתי. וחזרתי לישיבת עמית. אבל לא אשכח את התקופה הזאת בחיים. לא כולם מכירים אותך באמת, כי היית ביישן ושקט. רק מי שבאמת הכיר אותך מקרוב, הבין איזה ילד נשמה אתה, איזה לב טוב יש לך, איזו שמחת חיים הייתה לך. והכל בשקט ובצניעות. נועם, אני מבטיח לך, חבר יקר, שלא אשכח אותך לעולם. הנשמה שלך תמיד תישאר איתנו. בוא נעלה גם בגלל המשפחה שלך מלמעלה. אוהבים אותך, יהי זכרך ברוך. יהי זכרך ברוך. To, maban cha ding tin, tua hi ram sure in phan la ding tin, ama kichai chai le, aban chu, alvaya chu, kijom diu tai. בכבוד הרב צוריאל. אני תכננתי לדבר, אבל מכיוון שיש כבר תור הציבור, אז אני רק אגיד את הסדר של יציאת המיטה. כל פעם אנחנו נפגשים, לצערנו אנחנו נפגשים פה הרבה, כל חודש, חודשיים, ויהי רצון שזאת תהיה ההלוויה האחרונה ל-50 שנה הקרובות. וכל פעם אנחנו יוצאים ולא בדיוק יודעים את הסדר, אז אמרתי פעם אחת נעתיק מחזון עובדיה, אבלות, חלק א', עמוד ש"ב, מה כותב הרב עובדיה, את הסדר בדיוק, זה לא ארוך, זה 2 דקות. וחשוב להגיד שהמיטה צריכה לצאת ראשונה, ואסור לצאת לפניה, וגם יש בזה סכנה. אלא מי שמוציא את המיטה, זאת אומרת, רגלי המיטה צריך לצאת ראשון מהפתח. אז נגיד כמה פסוקים. ראש הישיבה שלו, לאור חולשתו, ביקש ממני להגיד בשמו מחילה וסליחה, ואני מבקש בשם כל התלמידים, שכל התלמידים וכל החברים שלו יגידו ביחד: מחול לך, מחול לך, מחול לך. שרוי לך, שרוי לך, שרוי לך, מותר לך, מותר לך, מותר לך. ותבקשו סליחה ומחילה ממנו, ואנחנו מבקשים בשם כולם סליחה ומחילה. עקביה בן מהללאל אומר, הסתכן בשלושה דברים, ביד הפרידה ורעדה, מאין באת ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון, מאין באת מטיפה סרוחה ולאן אתה הולך למקום עפר ומוות תולעה, ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון, לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, גדול העצה ורב העלייה, אשר עיניך פקוחות על כל דרכי בני אדם, לתת לאיש כדרכיו וכפרי מעלליו, להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולה בו. אדוני נתן ואדוני לקח, יהי שם אדוני מבורך. והוא לחום בכף האון ולהשחית בערבל אשר בכפו ולא יער כל חמתו. עכשיו צריך להגיד קדיש, כן, קדיש, כן. רבי חנניה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה לכם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. יגדלה ויתקדש שמיה רבא. אמן. וחיי כל בית ישראל, בעדה ובזמן קריב ואמרו אמן. וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתגדל ויתהלל ויתהלל. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידות ועל כל תלמידי תלמידות, דעסקין באורייתא קדישתא, דבאתרא הדין ובכל אתר ואתר. תהא לנו לכל בחינה וחינה ורחמי כולה מראה שמיא וארעא ואמרו אמן. יהא שמיה רבא וישמיא, חיים ושבע וישועה ונחמה, ושבע ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורוח והצלה. לכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. צריך אישה שתקרא לנשים. איזה אישה תבוא ותקרא לנשים? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם דיין האמת. תקרא. יש לו אחים, יש לך עוד בנים? לא, יש ילדים? שבע. אחות, אחות. הנה, עושים להם. צריכות לעמוד בקריאה. כן, המיטה יוצאת ראשונה. לך בשלום ותעמוד לגורלך לקץ הימים. ויהי נועם אדוני ירחם עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. יושב בסתר עליון בצל שדי, כלומר, אומר לאדוני מחסי ומצודתי, אלוהי אבטח בו, כי בו יצרך מפחד יכוש ודבר עלות, בעברתו יעשה לך, ותחת כנפיו תחסה, המיטה יוצאת ראשונה, לא לצאת לפני המיטה. בעברתו יעשה לך, ותחת כנפיו תחסה, צלה וסוחרה ביתו, לא תירא מפחד לילה מחץ יעוף יומם, מדבר ועוף ילהלוך בקרב ושוד צהריים. יפול מצדך אלף ורבבה מימינך אליך לא ייגש, רק בעיניך תביט ושיננת רשעים תראה, כי אתה אדוני מחסי עליון שמת מעומך. לא תאונה לך רעה ולא יקרב באוהלך, כי בך מצוה ונחתוך בכל דרכיך ורקב מסעונך. פן תנגוף בה ונגדך על שחר ופתן תדע לא תרמוס כפל ותלן כבחשת ואף על ידי Đúng à. Kinh tế. אהוב נוכל למען שובה אדוני לראות אלפי ישראל, הנה מיתתו של איש לא מוצא שם גיבורים מסביב לעמי גיבורי ישראל, כל מחוז אחר מלומדי מלחמה, איש חרבו על יוכל מפחד בלילות, אומר אדוני לשטן, אדוני בך השטן. ובער אדוני בך בוחר בירושלים, הלא זה הודו צל מאש ולבני פלשתים אשר לאברהם. נתן אברהם מתנות וישלחם מעל יצחק בנו, בעודנו חי קדמה אל ארץ קדם. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, ישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. ושמו את שמי מעל בני ישראל, ואני אברכם. בכבוד, והוא רחום, נו, עכשיו סגור. עכשיו כולם יכולים. כן, כן, אתה יכול, רק הבן לא עושה לה, אתה יכול. מכתם לדוד שמרני, אל תכעס אמר לאדוני, אדוני, אתה טובתי, פעלליך לקדושים אשר בארץ המה. ואדירי כל חפצי בם ירבו צבאותם החרמה, ובלסיך נזכר מדם, ובלסה את שמותם על שפתי. אדוני מנת חלקי וכוסי, אתה תומך גורלי, חבלים נחלי בנים נחלת שפר עלי. אברך את אדוני אשר יעצני, אף לילות יסורים מפילותי שיוויתי אדוני לנגדי תמיד שימיני מלא מאוד. לכן שמח ליבי ויגל כי אעבוד אף בשרי יתכון לבטח. לא תעזוב נפשי, לא תיתן חסידך לראות שחת. תודיעני אורח חיים שובע שמחות את פניך, נעימות בימינך נצח קדיש יש לומר. רבי אליהו בכבוד. רגע. יש לומר בכבוד. יתגדל ויתקדש שמיה רבא. אמן. די עלמא די ברא חירותיה וימליך מלכותיה וישמח פורקניה ויקרב משיחיה. אמן. בחיי כל וביומי כל וחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. אמן. יתברך. וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתגדל ויתעלה ויתהלל שמיה דקודשא בריך הוא. לעילא מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה גם יום לעלמא ואמרו אמן. אמן. יהי שלמא רבא מן שמיא חיים ושבע וישועה ונחמה וכל דבר רפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה. לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. נועם בן רחל וקרת רוח תניחנו בגן עדן. כל בני ישראל שוכבים ובכלל חמש כוחות וכן יהי רצון ונאמר אמן. בילה מוות לנצח ומחה אדוני אלוהים דמעה מעל כל פנים, וחרפת עמו יסיר מעל כל הארץ, כי אדוני דיבר, ומתך נבלה תהיה כמונה כי יצורה נפש לעפר. תיטל באורות כליך בארץ, ופרשה לברוך ומלאכי אברהם להשחית ואשר אברהם רמתו אדוני משיח. המלך יעננו ביום קראנו. נועם היקר, בשם המשפחה, בשם חברה קדישא, בשם כל מי שהתעסק בטהרה, בנשיאת המיטה ובתיקון הקבר, אנחנו מבקשים ממך מחילה, סליחה וכפרה. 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 לא נהגנו בך בכבוד הראוי לך, הכל נעשה כמנהג המקום והקהילה. כמו כן, פוטרים אותך מכל חוב שהוא בעולם הזה. אם חלילה פגעת במישהו, או שאתה חייב איזשהו חוב למישהו, אנחנו פוטרים אותך ואומרים לך, מחול לך, שרוי לך, מותר לך. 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 שר עוונך וחטאתך תכופר, תנח מטה צורה בצורה חיים. אמן. המנוח נפטר אתמול לפנות בוקר. אבל בגלל שקברנו אותו הלילה, זה נחשב תאריך של מחר, י"ט בסיוון. מחר זה יום חמישי. המשפחה יושבת שבעה עד יום רביעי הבא בבוקר. סעודת האזכרה אם עושים ביום שלישי בערב. שתצאו מאבל לשמחה ובשורות טובות. Tua hi kichai tan, a in mun langa Arvit um de a, Arvit mang lou la. בנימין, בני, איפה הטורס? איפה מנחם? מנחם. עופר, שלך? כמה דקות אני מתפנה. פנחס. אתם חוזרים לעמוד? למעלות? אני חוזר מחר. מחר? Nute ho, nute ho, nute ho. בואו, אפשר, בואו. Mi thana tu hi ta o. Lut tong, lut tong. לא, תגיד להם מילה, ונשאר פה רבע שעה, 20 דקות. אתה יכול ללכת. אני מחזיק את זה, אני מחזיק. Ava lou lai, ava be ding um le, va un lang. Hichu lai apa hi thi di ta chu. Ava chi do le, muthim thang khat a um diu ta. Ava lou lai ho thum ma lou le ta bo. Lai kona hung ti thei chu, lai kona ve ta la ka pop. Lai kona hung ti thei chu. Oh, me po gam. אני לא יודע בדיוק מה קורה שם כרגע. השעה כבר 9:07 דקות. איך אמר שבדרך כלל תבוא מחר, מה?